Mejuah-juah man banta kerina, bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, bage pe ngataken bujur kami man bandu, enggo ibereken kam kami kesempaten i bas mbabai sermon PJJ tanggal 15 seh 21 Juni 2025. Ope lenga iogeken kami bahanna ras sermon si enggo ipesikap kami, mari sipindo lebe gegeh man Tuhan, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu, i bas paksa enda, o Tuhan, igejap kami keleng lias ate Tuhan. I bas kesempaten enda, ate kami ngoge ras nggargari kerna kata Tuhan i dur Pustaka Si Badia nari, e maka erpengarapen kal kami, KesahNdu Si Badialah si mbereken kami kepentaren, pengangkan, segelah arah bahan sermon enda, banci radu ras erlajar kami, tambah pengangkan, tambah pengertin, segelah alu bage terpujilah gelarNdu. Sebab reh kami ertoto, arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, si jadi bahan PJJ-nta i bas tanggal 15 seh 21 Juni, enda ibuat i bas 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5 alu tema pengurus si terteki, musyawarah pelayanan persekutuan kategorial. Iogeken kami i bas 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5, bagenda kerna kata Tuhan. Rasul-rasul Kristus. Arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus, dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap. Enda me si la banci lang i bas sekalak pengurus. Soal kitik nge kuakap e, adi aku iperiksandu ntah iadili kalak si deban. Janah aku jine pe labo kuperiksa bangku. Sabap bersih pusuh peratenku, tapi labo e ngatakenca maka aku la ersalah, Tuhan me pagi si meriksa aku. E maka ola biasaken ngukum kalak ope denga seh paksana, tapi timailah ngayak reh Tuhan. Iterangina me pagi rahasia-rahasia si gelap denga, janah ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kenca bage, maka sekalak-sekalak ngaloken pujin bas Dibata nari sue ras si patut ialokenna. Seh jenda pengogenta kerna kata Dibata. Bapa nande turang ras senina kekelengen Tuhan, adi sinin secara umum, kota Korinti terkenal kal, e me kota pelabuhan, si jadi pusat perdagangen ras pusat industri. E maka kekelengen Tuhan, i bas kota Korinti e, enggo ka lit piga-piga persoalen si terjadi i je. E maka Paulus nulisken suratna ku kota Korinti man perpulungen Korinti, erkiteken i Korinti e enggo terjadi piga-piga persoalen. Persoalen e emkapken melala kalak si erkiniteken, bahkan di luar e kegeluhenna enggo meluat, lit si erlua-lua, bage ka pe melala dibata-dibata si deban. Engkai? Sebab Korinti e terkenal ning kami arah lebe ndai kota pelabuhen, e maka melala kalak singgah ku je, alu melala ka maba dibata-dibatana si deban, seh maka i je pe enggo tadi terjadi penyembahen man dibata-dibata si deban. Rikutken pe pengaruh i bas Romawi nari, kiniteken, bage pe rikutken bas Junani nari, bage ka pe kiniteken arah Jahudi i kota Korinti e. E maka si peduaken, adi sinin kari i bas 1 Korinti 1 ayat 11, e maka lit laporen arah keluarga Kloe, tah pe Klu, sebab i perpulungen Korinti e enggo ka mulai lit perpecahen. E teridah arah perpulungen e enggo ka lit keberpihakenna. Berpihak-pihak ia. Kai ia si berpihak-pihak e? Lit ka si ngataken ia di sinin bas bindu 3 kari, e maka, "Aku enda arah Paulus, aku enda Apolos, aku enda arah Kaifas bage pe Kristus." Janah kekelengen Tuhan, arah kai si terjadi e, Paulus mpersingeti perpulungen e, maka situhuna orat nggeluh kalak si erkiniteken i bas perpulungen e, e me nggeluh i bas kiniersadan ukur, labo nggeluh erbana-bana. E lebe secara umum. E maka si jadi bahan PJJ-nta i bas 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5, je enggo tangkas kal iawali Rasul Paulus nina, "Arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata." Artina kai? Paulus, Apolos, Kepas, e me kap suruh-suruhen Kristus. Ia ka me pengurus erta-erta Tuhan, janah kalak enda ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. E maka, kekelengen Tuhan, i bas ayat 1 enda, Paulus mempertegas bahwa ia ras Apolos ras Kaipas e, emkap rasul-rasul suruh-suruhen Kristus, pengurus erta-erta Tuhan, janah ia ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. E maka i bas ayat 2 ikatakenna ka, maka nina, sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap. Terteki, trust. E maka la banci lang harus lit i bas sekalak pengurus. E me nina Rasul Paulus si ikatakenna i bas suratna man perpulungen Korinti i bas ayat si peduaken e. Tapi adi sigargari situhuna kal, kai si turiken kalak enda teluna, e me kerna Berita Si Meriah, berita kerna Kristus. Tapi kekelengen Tuhan, hanya saja nterem kalak si begi kai si iberitaken kalak e, janah kalak e enggo milih-milih. E maka nina ndai, "Aku sikapen nge kuakap Paulus e," bage me nina kira-kira. "Sikapen nge kuakap Apolos e, sikapen nge kuakap Kefas e." E maka enggo milih-milih. Padahal kalak e teluna labo ia milih i ja ia melayani e. Tapi si milih e mekapken si ngaloken kerna katana e. E maka kai ka nina Rasul Paulus i bas ayat 3, ikatakenna bagenda, "Soal kitik nge adi aku iperiksandu ntah iadili kalak si deban." Engkai maka bage nina Paulus? Erkiteken Paulus yakin arah kai si lakokenna e tuhu-tuhu guna Tuhan, arah kai si dalankenna teluna e tuhu-tuhu guna kemulian gelar Tuhan. Labo lit kalak enda mencari popularitas, labo lit kalak enda mencari untuk kepentinganna sekalak-sekalak, tapi untuk kepentingan marken Berita Si Meriah e. E maka i bas ayat 4 nina ka ikatakenna, "Bersih nge pusuh peratenku." Bersih nge pusuh peratenku. Ituriken Rasul Paulus. Reh ka nina berikutna, "Tapi labo e ngataken maka aku la ersalah. Tuhan me pagi si meriksa aku." Rasul Paulus nuriken dirina maka ia yakin apa yang ia lakukan dan beritakan itu benar-benar untuk Tuhan. Makanya dia mengatakan, "Bersih nge pusuh peratenku." Adi sinin i bas bahasa Indonesiana, "Sebab memang aku tidak sadar akan sesuatu, tapi bukan karena itulah aku dibenarkan." Bukan karena itu. Lit nge Paulus enda sadar, lit ka nge kekurangenna. Tapi i bas si e, i bas ayat 4 bagian si terakhir, Tuhan nge pagi si meriksa aku. Dia yang menghakimi aku ialah Tuhan. Luar biasa kal pengakun Rasul Paulus enda. Pang ia ngatakenca bahwa kai si ilakokenna e tuhu-tuhu bersih arah ukurna nari, janah aminna pe iadili ia, tek ia maka Tuhan pagi si ngadili ia, alu bage Tuhan nge pagi si meriksa ia. Me luar biasa kapndu e, sekalak pengurus. Lit nge kapndu kita i bas tengah-tengah kegeluhenta, pang kita bagi Rasul Paulus enda. Tuhan nge pagi si meriksa aku. Adi lit kita si pang, puji Tuhan. Adi lang, banci kita bertobat. Segelah alu bage, tuhu-tuhu pengurus e banci ndahiken kai si payo iakap Tuhan. E maka ayat 5 nina katakenna ka, ola biasaken ngukum kalak ope denga paksana. Dalam arti kai, Rasul Paulus pe ngingetken jenda maka si menghukum e labo manusia. E maka labo jadi kebiasaan sekalak pengurus e mis lit banna hukumen man kalak si deban. Lit memang aturen, tapi aturen e ipakeken guna kiniraturen. Sieteh nge temanta adi enggo kena atena aturen e, e sipersingeti, segelah alu bage ia pe ula ka ngkena aturen e. E maka nina Rasul Paulus ka seterusna, iterangi rahasia si gelap. Artina kai? Tetap timai ngayak reh Tuhan, janah Tuhan e pepagi nerangi rahasia si gelap. Kai si ituriken kita e, aminna gia ianggap kalak la payo ras si debanna, la persoalan. Tapi i bas kerehen Kristus, kerehen Tuhan e pepagi, kai si ituriken kita e, adi tuhu-tuhu benar, e pasti luar biasa. E maka nina, petangkas isi pusuh manusia. Petangkasna pagi kai si enggo turiken kita. Petangkasna pagi kai si enggo dalanken kita. E maka nina, maka sekalak-sekalak ngaloken pujin. Sekalak-sekalak ngaloken pujin. Segelah alu bage, kai si lakoken kita, kai si dalanken kita, enda tuhu-tuhulah si lakoken alu payo ras alu mehuli. E maka temanta i bas PJJ-nta enda ndai, pengurus si terteki. E maka kekelengen Tuhan, pengurus i bas perpulungen e enggo ibereken dahin man bana. Sebab engkai, lanai ka ndeka i bas GBKP enda, khususna i bas kategorial, mulai Saitun, Mamre, Moria, Permata, KKR, ngelakoken musyawarah pelayanan si kin ilakoken mulai arah tingkat pusat, klasis, seh runggun, bage pe ku sektor-sektor. E maka, mari kerina kita ikut muat bagin. Kai si buat baginta? Memberi diri guna jadi pengurus i bas kategorial e. Segelah alu bage, arah kai si enggo iorati kita wari enda, maka ikataken sekalak pengurus arus e iterteki. Janah sidah pe ka ndai, Paulus, Apolos ras Kefas e, visi misi si ibabana, e me visi misi Dibata. E maka selaku pengurus pe, situhuna enggo me lit visi misi bakal si ilakoken, mulai arah pusat seh ku sektor. Hanya saja, i bas cara penyampaian, cara pengaplikasian, banci saja kari berbeda. Tapi teklah, adi kita pe selaku pengurus, adi kita ka selaku ngawan, jadilah pengurus si la e man urusen pepagi. Jadilah ngawan si numpak-numpak kerina pagi pengurus. Segelah alu bage, gelar Tuhan terpuji, gelar Tuhan ermulia. Si terakhir kal, jadi pengurus labo ndahiken dahin si ibagi sura-sura pengurus e, tapi ndahiken kerina si enggo iputusken, amin gia keputusen sekali la bagi si isuraken sekalak pengurus. Maka ula kal pagi mis kita nembeh, ula kal pagi mis kita berjut, ula kal mis pagi kita, ya, erdele ate, tapi tetaplah inget bahwa dat me kejuah-juahen, dat me kemulian. Segelah alu bage, timai ngayak reh Tuhan, iterangina nge pagi kerinana kai si enggo iberitaken, ipetangkasna nge pagi, segelah alu bage, sialoken me pagi pujin si rehna i bas Dibata nari. Aminna gia i bas kita jadi pengurus, lit ka ngatakenca, latih, keri, meling, LKM. Tapi ate kami nambahisa lit D-na terakhir. Latih, keri, meling, terakhirna dame. Elah sialoken. Enda me si banci peseh kami i bas kesempaten enda. Mudah-mudahen piga-piga cataten si peseh kami banci kari nambahi i bas kita jadi penyimpul i bas PJJ-nta ras kita ertoto. Jahwe Dibata, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, i bas kesempaten enda ndai, enggo ioge ras ituriken kami piga-piga poin kerna kataNdu i bas sermon enda. E maka Tuhan si masu-masu kerina persikapen kami, gelah alu bage terpuji termulia gelar Tuhan. Sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Jesus Kristus, pematang kegeluhen kami. Amin.